Нохчийн грамматика 3 минотехь. Билгалдош, шолгӀа дакъа. Билгалдош лаамза а, лааме а хуьлу. Лаамза билгалдош олу цӀердешца лелачу билгалдашах. Масалш: сийна коч, ден доьхка, гӀалара хьаша. Лааме билгалдош олу тӀехьа -иг, -ниг суффикс тӀетоьхча кхолладеллачу билгалдашах. Масалш: цӀениг, бухьа Ӏаж. Царех воккханиг ву сан ваша. Билгалдешнаш хийцало дожаршца. Лаамза билгалдош, лааме билгалдош. Масала, цӀерниг сийна коч, воккханиг, доланиг сийначу кучал, воккхачул, лург сийначу кучан, воккхачун, дийриг сийначу кучо, воккхачо, коьчалниг сийначу кучаца, воккхачуьнца, хотталург сийначу кучах, воккхачух, меттигниг сийначу куче, воккхачуьнга, дустург сийначу кучал, воккхачул. Билгалдешнаш хуьлу цхьааллий я дукхаллий терахьашкахь. Масалш: жима бер, кегий бераш, доккха дитт, даккхий дитташ. РогӀерчу видеодарсехь вай толлур ду терахь дош.